KATV a news along birta kelang do-an aphan neli Dengmir Killingpi ahin pen kardom pajir-iklo. Birta do-an angton pen arjusinang. Rongker lake isi Karbi akhei along methang arong rup kepaklarji aphan havar Hemphu Mukrang lapen Rasinja Arnam Arni along ahirjume kachohang. Ningkan isi angbong bangso arong keso ke-un-e pen danglok ason ason keduk kesung pen kepangrai ponji aphansi bangso arongker arkli ponlo. Kedamtang Karbi Anglong Autonomous Council along ASDC rat chari asong atum kepathik pon lake aningkanvang setame Arkoi niphai pho arni abangke district angkangpi along ta Rongker karkli arni lo pusi apor arni pathik ponlo. Laso ateng pensi pini arni anta Karbi Anglong pen West Karbi Anglong adang along kedo rongso rongbot lapen rongsopi along kedo-an arong rup atum ta Arkoi niphai pho arni abangke Rongker karkli asai dengponlo. Lasonthotsi kedamtang Arkoi niphai pho arni setame aningkanvang asonsi Rongker karkli asai dengponlo. Bangso karkli pon ahut Diphu rongsopi pen kachekoinot rongsopi Rongklarbong pen kedanglok Bokajan Subdivision angkang, Howraghat Subdivision lapen anparta West Karbi Anglong District arlo setame ke-ongdung honghari aphan kekroi arat do-an atum methang methang arong rup kevangjilang arni kemesenji aphan pura Arnam along ahirjume kechohangji aphan bangso Rongker karkli asai dengpon. Bado ke nahok ke neli penan dam thek damlong Rongker a-place do mesensen do ladak avedet. Lapen kejun alang nelitum siksak pik. Lasi kejun alang ring abang ta ave, lasi ring ta nangpi asonte pulote la political aphan choningri padik ri abang kelan lo. Labang ke neli ta mane barika boi phis ta non het hoi si kelongdun ason lang lesi neli kecheng pen an abang ke than thekthe thai lapu rong asar abang si chinipo, laso alam abang ke neli abang ke non het jo ningkan do-e dang mati. Lasi labang ke, oh, ningkan thomkep abang si neli dak dolang sop pen he. Tangte nanglitum arong sorkar ahin pen, pilo nang kera be, nangji pipe lason nangji keladak pen nangji. Labang ke sorkar ahin pen nangkipi abang ke aphrang ring abang ke non BJP sorkar abang nangpipedet asonsi chetheklong. Aphrang Congress sorkar ahut abang ke nangpilo. Hini aring longlo. Lapen non aphi anta nangpipelang kong BJP sorkar abang ri pen longlelang. Lapen keron hem abang, hemso abang, penan abangphu abang longlo. Lasi non keklem kelongtang ta dolo, lapen non kelongjilang ta dolang, keklangtang dolo pusi pu. Lasi la-an detlo. Belek avarsai ali haihui ta longlo. Sapsu. News report, KATV News. Kedamtang Arkoi niphai phli arni Manja tovar krongthom kachetok along arni kangsam porphai throk apor malom Manja raikom saikhi atum tovarpi along kiri kakhuruk asai kedengbom ahut ihum agari along lakh throkkep ahok he atangka kenepdunlong. Manja Police Station angkang Manja ahithi tovar krongthom kachetok along amat raikom saikhi atum gari along kiri kakhuruk asai kedengbom ahut AS01EY 9171 ihum Ertiga akelok along kiri kakhuruk asai dengponlo. Bangso Ertiga agari aphan kahonthe kedokok pen ajok gari along kiri tarlip pasikponsi ke-ongdung aphai ahok he atangka longponlo. Kelongponlok atangka kadokave lakh throkkep aphai longponlo. Lapen bangso ahok he atangka kevan along kacherapdun bangkethom atum aphan setame nep ingnangponlo. Kachingnangchek bangkethom atum lake Guwahati Bhangagarh along kedo Ritesh Gogoi arta ningkan thomkep ra throksi, Lakhimpur along kedo Rosidul Islam arta ningkan ingkoi ra throksi lapen North Guwahati along kedo Gulen Medhi arta ningkan thomkep ra hini pusi pangthekpon. Bangso aputhak Additional SP pen kethanpon ateng ke, bangso tangka kevan aputhak isi arsikjit pen nelitum birta kelongpon atengsi Karbi Anglong angkang jasemet Bokajan Khatkhati lapen lapu Manja Dokmoka along isi special force pathiksi patarlipdunsi, laso ateng pensi ladak Manja along abangke bangso ahok he tangka neppon longlo pusi pherangke aphan pachinidun. আচ্ছা, যোৱাকালি 4 তাৰিখে আমি এটা ইনপুট পালোঁ যে, মানুহকেইজন মানে নকল টকা, fake Indian currency note লৈ পেলাই কাৰ্বি আংলঙৰ মাজেদি ক'ৰবাত ডেলিভাৰী দিবলৈ যাব বুলি আমি এটা খবৰ পালোঁ। সেই খবৰ অনুসৰি আমাৰ মাঞ্জা থানাৰ ভাৰপ্ৰাপ্ত বিষয়া আৰু খটখটি থানাৰ ভাৰপ্ৰাপ্ত বিষয়াৰ আণ্ডাৰত এটা স্পেচিয়েল টিম বনোৱা হ'ল। সেই টিমটোৱে অপাৰেশ্যন চলালে। অপাৰেশ্যন যেতিয়া চলালে, চলোৱাতে মাঞ্জাৰ থানাৰ অধীনৰ এটা অঞ্চলত আমি দুখন গাড়ী আমি ইণ্টাৰচেপ্ট কৰোঁ আৰু সেই গাড়ী দুখনৰ ভালকৈ চাৰ্চ যেতিয়া কৰোঁ আমি, চাৰ্চ কৰোঁতে প্ৰায় 60 লাখ নকল টকা, fake Indian currency note উদ্ধাৰ হৈছে। আৰু সেই ঘটনা সন্দৰ্ভত আমি চাৰিজন মানুহক আটক কৰিছোঁ এতিয়ালৈকে। চাৰিজন মানুহক আটক কৰা যে News report, Harsing Ronghang, KATV News. Kedamtang Arkoi niphai pho arni Borjan constituency angkang Langki-ik Community Hall along solar project aphan longle kaparlo pon arat atum pen pherangke amei kangni. Bangso solar project apharman aphan longle kedovek atum methang alongle kachipi pon along ke-ongdung atum amen keklangdunde lapen alongle kavepin keche kebe anparta angtan atum amen keklangdun aputhak rong asar atum pen pherangke amei along pen ning kangsamse chepaklang pon. Itum aphan ke alanglitum sitame, alanglitum veklo po, alanglitum sitame aron ateng pen tangka maha, mate la compensation pulo, pu damji ke lasi lahai tame tangka maha tame aron ateng pen kelonchit kipajir vek nangji. La, jadi hen pen kipu nangji ke lalo. Lapen ako isi langdamthu nang, kisuman arong ke la patta kave arong sitame lease arong pen amat klangledet ajo. Kisuman arong abang ke klang keklang sitame keklangkle pen anat bangphu atum ko ti. Suppose example lang ame, Longkathar, Longkathar lo abang ke block 1, 2, 3 an do. Alangtum sitame amethang arong, kisuman atum abang ke amethang arong vek atum longle vek atum amen ave. Sitame hala Kurja Miya atum, dak hala bakan doprong atum abang ke ponthu-la. Lasi neli kepu lalo, alanglitum aphan lahai a-Miya aso amen thanlapsi, ajak Karbi amen ko Borjan dopetlo, nahok dopetlo sitame Karbi atum aphan thaplap asonte mesenji ma, pusi neli itum kamatha lapen. Pherangke amei along kaningje pon ke, hadak kedo arong arat atum patta kedo atum aphan patta along longle kedun ateng pen compensation pipon nangji. Lapen patta kavedet atum aphan seta lease along amen thapon nangji pusi ningje pon. Non ke longle kedun lor atum aphan ta compensation piponpe lapen ajahak arong amen lease along anta amen avedunset aputhak setame ning kangsamse chepaklang ponthu. Lo, lapen hadak ani hem terang menalok akaprek kaprek arong tame ama sap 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 thanlo. Si hadak than tang amet tame itu accordingly, mane aron ateng pen GPS kepalut, aphansi neli ahin pen, aphansi laso aphan le tingting aphan pen, program aphan sami chungrilo, lapen APDCL tame lapen hala solar project company atum tame, song atum tame chungrilo. Jongsi KAAC kachari atum netum aphan thangnat nanglang ponpe, nangmatha ponpe pulote, netum alongle ta pek pon thekthe lapen do or die mate thi te thi reng te reng akachesong dengsi arjap thipji puta pherangke amei along pen ningje ponthu. Pu kangbra kadokave pu pak pensi netum ke solar project a josi jabardasti nangbi jalo puten kachesong tu sanjangji. Tanda kapabi ma pu binyong de. Ako jongsi alangtum anda sajokje pine puten netum ke do or die ta dokok. Do or die ta netum kandak. Lasi netum ke compensation abang ke pivek nangji, lapen hala list pen compensation pivek nangji labang ke, alangtum. Longle abang akejoi pi. Longle abang ke netum ke akejoi pipe. Pini abirta lapu-ansi kangton iklo, dome thakme, kardom.